La yaŋ. I zaa bela yili yini? Shɛli. Shɛli. Dini nyɛ dini? Dini ko n-ti nyɛla fiila piɛla. Wula fiila? Yɛlimaŋli ti nyɛ maa ti so gbaaya pam ka ti ku bɔri ni ti Bɛ fiila ti nɛma maa. Nɛma ka bɛ fiili. Nɛma ti yi ŋɔ zaa ti nɛma maa di kpee na kani. Ka yi chaŋ ti nyɛli la? Ti daa dalim maa silimiin tiŋ ka bɛ daa ʒili yina na ti sina. To nyɛ bɛ lahiʒibu ka ti ni zaŋ li ti shop nɛma. Di shiri ŋmani shop nɛma pam na. Yi zaŋ li shop nɛma di so. Din nyɛ shɛm ti dahila shop n-nyɛli ka ti shipiri loorinima. Hali a loori yi saɣim. Zalima zalima n ŋɔ yaa nɛma ŋɔ maa di pun ŋmanila shop nɛma so di ku tumi ka yi zaŋ li chaŋ shop. A mali baŋsim o, o mali baŋsim pam. A dim suhiri a yuli. N yu yɛla zooya. Yɛla zooya. Yɛla zooya. Ka ma piri ŋɔ mi yuli? Yuri Mariam. Mariam. Mariam, ana Mariam. Ti daa pa ti daa chani karim la. Na Anabi Isa ma yuli m-bala. Na Anabi Isa ma yuli m-bala. Ka ti daa pa daa kpuɣiri paɣa ka o yuli booni Mariam. Yi mali yɛtɔɣa yi yɛlimi ka chani ti bɔri li. Sumani ka ti yɛn kuni maa. Eh, Nana bi, ni bɔri li maa. Chaɣ mini yɛla zooya nyɛ tabiya. Ka mi Mariam ti tila bela ka dee. Mariam, eh, n ku dee n boli ya ŋɔ maa. Yɛma ka yila ayi ni ata. Ka ni mali la yimaŋmaŋ dahila shop? Eh, ti ku mali ti dahila shop. Ti niŋ ku yooli. La? Hali ka ship loori nim yiri Silimiintiŋ? Eh, ka di kanna bee so yɛn mali o loori malibu ka o zaŋna ka ti mali ti o. O mi waa n yuli gba. Ka a yuli? N yuli Lanabi. Ŋuni? N yuli maa nyaɣisa bɛ Lanabi. Mariam, yi ti mali ti dahila shop ni ti a ni ti shop maa ni ti ni daa yɛn yooi li a ni nyɛ nɛma ŋɔ din daa ku yɛn yi silimiin tiŋ paana bɛ ni daa ku ʒi dibaayi maa silimiin tiŋa hali ni yiŋ ŋɔ Ku lala nɛma ŋɔ ti ku yɛ neen shɛŋa ŋɔ maa Di kɔŋko di kɔŋko di kɔŋko yiŋ ŋɔ zaa ni mi nyɛ ka so yɛli to di kpee kani ka ti mali li yiri shop maa Ka a yuli n yuli ŋmiri kpula ŋmaa fiili yuli maa Ŋmiri kpula ŋmiri kpula ka a sahi A yuli maa viɛla shop maa bela di tɔɣu polo maa Limsa tihi ni kusi bolo shɛli polo maa di pa polo maa shop bela ni maa ni. Sango su masu sun domin a to yɛla Sango su masu sun domin a to tɔɣisi babigi Sango su masu sun domin a to yɛla Sango su masu sun domin a to tɔɣisi babigi Chɛbiya yi ŋɔ bɛ tibili chɛm gari Firawuna tibili Chɛbiya yi ŋɔ ban bi dari shɛli nyama gari maa Ban yi kpe luɣili kam bɛ karikari mini bɛ baagu nyama din dam Ban yi gari luɣili kam bɛ karikari mini bɛ baagu nyama din wurim Sango je piwɛ ŋɔ Sango je piwɛ ŋɔ Mita mi biɛɣu ŋɔ Sango je piwɛ ŋɔ Di yɛlila kam sariya Sango je piwɛ ŋɔ Di bi ʒi sa ʒiya ŋɔ Sango je piwɛ ŋɔ Di yɛlila kam sariya Sango je piwɛ ŋɔ Di bi ʒi sa ʒiya ŋɔ Sango je piwɛ ŋɔ Di yɛlila kam sariya Sango je piwɛ ŋɔ Di bi ʒi sa ʒiya ŋɔ Wula ŋun ka nyɛ zala nyaaŋa ka bɔri puri ŋɔ Wula ŋun ka mi nyɛ zala nyaaŋa ka bɔri puri ŋɔ O mali mi shiri Waɣili ŋɔ yi ti gbaaga a ni yɛli ka di kuma Waɣili ŋɔ yi taai nuu ni Bɔra yaa baŋ na. Masa yɛli maa ŋun yɛra n bi baŋ a loori maa ka n baŋ. Ma dan ka yɛra maa ya n bohim ya a baŋ ma kula man di baŋ lu baŋ la man do man tu na baŋ. Yɛlimaŋli ŋun yɛra Naawuni malila ti kum ni nya. Naawuni malila ti kum ni nya. Ti tahiri ka masa baŋ Naawuni zuɣu. Naa nyin bana o ti kum. Di yɛri pam pam biɛli. Ka gba ni hooli ma shɛm maa wula Naawuni zuɣu bi mi saha shɛli nuu ni gbaaga Naawuni zuɣu. N biɛli gaafara. Maa mala ti kum na nya to nyɛ bee shee ti yila ba bee kpe ka a nyɛ n biɛli ku chaɣa n yɛla kpe n biɛli ŋɔ yaa a ni ku kpɛrina a mi ni guuna ti tira dee a yɛn zani shɛm ka n wuhira a yɛn zani shɛm maa a ni ku kpɛrina ka masa wuɣi o zuɣu nyaa n biɛli ba ka yɛn ni zuŋɔ ni a yaa kpɛna ni o ku yɛn ŋmaagimi jilli bɛ di zuɣu ku sɔɣi yi nyam ni ŋmaama jilli kama wula a nyɛ o ni yɛri shɛm maa o yɛrimi ka di ŋmanila kamani a loori ŋɔ maa a loori ŋɔ maa loori viɛlli n nyɛli yɛlimaŋli di yɛlimaŋli a mi je liɣiri dibu ni di ku saɣim ka a zaŋ na bee n-wahi liɣiri a je ni a di a ma sa yɛla n bɛ di yɛri ka o wum o n-karima shɛli n po na di pa shiri ka o maa naawuni pa dɔn man ni kanna o ni maani moto ŋɔ ka o ni maani loori ka yɔri ma shɛm ka n yɔri o shɛm o ni ku maani loori ni yɔri o laɣ shɛli kpɛna ŋɔ maa hali taxi ŋɔ bɛ ni maani ŋɔ bɛ diri ba lala laɣ maa Bɛ ka a lahi kara ka a yɔri ka o yɛli shɛm maa ka o tuma n bɛ o mi tura pam shɔbu bɛ hali saha naani lala loori maa o yɛn mali li mi naa maa ka yɛli ni man ŋuna zuŋɔ fara n-gbaag o maŋ ka o yɛn zaŋ lɛbi liɣiri Jɛlima ŋɔ a fara mi gbaag o ŋɔ o mɛri o yili bee a bina o zaŋ a da siminti zuŋɔ nimmoo ka n yɛra maa a bi yiri o zaŋ a da siminti Naawuni zuɣu o ku bɔhi ya ni bɛ mali man bɛn yiri o gba ni nya Lanabi aba aba de dɔɣiri kpɛma aba dɔɣiri kpɛma baŋ mo Masana n bɔla masana bɔla masa chama n jɛla wula n jɛla wula ni ka ti kasi n jɛla wula masa jima naawuni bua maa karima nyɛ shɛli kam Ya Musa Salma bɛ wula Salma Salma ka wula ka a lan yira wula n loori maa ni kama na hankali taɣam so yɛn chaŋla soli n nyɛ shɛli kam kama nyin boli ma na n zaŋ loori maa ka ti mali ka nyin boli ma na n zaŋ loori maa ka ti mali n bi wum eh n yɛmiya eh yɛn ni yi soli kuna ka loori bi mali wula ka di yɛn na chaŋ soli di toliya di toliya to di pa tali din ŋuna ti ni nyɛ taba Eh, nyama, nyama. Eh, come here. Come here. Ya tola. Hey, gana. Gana. Masana ce da kai. Tura wa zan tafi halka masa. Goma da Nyin lana bi. An zaŋ ya Musa sani maa yɛtɔɣa buɣa yɛlo. Masa n bi yɛlo shɛli. Ka wula ka o yɛn ni o bi lahi mali loori maa? Masa yaɣa mi o ka yɛn yɛlo n yɛn yɛlo shɛli. N ku ʒimi ka n zo maa boli ma ni o ni zaŋ loori maa na ka ti mali ka ti lan ka ti ka a zaŋ zani o sani ka o ti kpuɣili yiri ka a yɛn ni a bi yɛl o shɛli. Nyini, An kana ti paagi lana bi wula ka o yɛri Ya Musa? Masa o kuli yɛlimi ni o malila gɔrim, dinzuɣu ni o bi yɛn change. Daa kuli kuli yɛli kaman paani maa. Ŋɔ gba ni o goma kuna ka naan yi change. Masa to o ni yɛli shɛm ŋɔ gba man bi mi ni o yɛli lala. A niŋ saha pam. M mi ni a yɛl o la yɛtɔɣ shɛli. Ŋun yɛn gom a zuɣu ka o bi lahi niŋ maa, Masa. Chamiya, chamiya ti yuusi. Afa. Afa wula alaafee yaha. N ka n chɛ deebu ka n kana. Ba afa. Tani maa kompaniya n bala n na bolimi je. Di zuɣu niŋ suɣulo ka n dee n chaŋ n ʒi shee maa n ti lihi n ti lihi viɛnyɛla n zaŋ li taana. Pahi n suɣulo. A ni napɔŋ bi chani shɛli, a piri mi n zuɣu m bi lahi yiri tuma ni. A nyo a mi ŋun wuhi ma a yiŋa. N na bi niŋ a lahiʒi gba. A bi mi ni niŋ shɛm baŋ yili ŋɔ. Baɣila ni, to a nya bindira pam din daa tam teebuli zuɣu maa. Aba. To mani n-daa tam li maa. A nyo a mi ŋun daa tam li? Man n-daa bi mi ŋuna n-yaba. To luɣili kam ka a pa chana, m mi ni a m-bala. Zom a Duuma Naawuni, zom a Duuma Naawuni, a bela yɛlimaŋ shee ka m be ʒiri shee. A bi niŋ ma soochi, a ni ti ma yɛlli. Eh? Shee zaŋ lan kahi n-chee tim. Di ŋuni a pahi suɣulo gba a mali zali ka ti ma soli biɛla ka n deei n doli kpɛŋɔ maa n chaŋ n tuma maa shee n ti lihi boli taana pahi suɣulo. A napɔŋ bi chani shɛli. A yi niŋ fa waɣili ni a zaŋ a napɔŋ to di wahi ninvuɣ so ŋun nya ma. Waya! A yɛn mɔnila saɣim boo? A yɛn mɔnila saɣim? Eh? Bɛ a diɛmdi mi? Bɛ bɛ a diɛmdi mi? Eh? Bira. Eh. N na chɛkirila loori shɛli injin di zuɣu. Ok, din ŋuna zaŋ chaŋ kuriga ata ni kana three polo. A mi bo ni dali mali. Ka a lee niŋli viɛnyɛliŋga tuma bee wula? Eh, n wumiya, n wumiya. Yi tooi bia. Bye bye. To. Eh. Musa. Zaŋ sipana na ti lu sikuro chuŋɔ. Antire. Antire. Na. Tiri bɔra ban su shop ŋɔ. Mana n-nyɛ shop ŋɔ na. Jabihi maa bɛ ŋmani taba maa. Bɛn ku yɛli neen yinsi maa ban ka ti bɔri pa bi shop ŋɔ so bɛ wuhi ti mi bahina kpe. O ku nyɛla bɛ ku nyɛla zaɣ kɔri ŋ-ŋɔ bɛ ku ŋmani taba ka ku nyɛ ka so yɛn yɛli jabihi n-nyɛ ba. Yunusa, ya ka bɛ be? Bɛ shop m-bɔŋɔ. Ba mi yɛli ti ni ba ni su shop maa. Dɔɔ yi yuli nyaŋ maa nyɛ nya. Mami din chɛ ka eh. Ŋmani Lanabi. Wula, ana o fix gululu maa. N ŋun se maa ka nusi ganga maa pɔi. Okay. Ganga maa di bɛni mi. Di bɛni mi. Ah! N tɔra n zɔra lu bɔɣali. Yɛli tɛli. N ŋun pɔi ka di. Oi. Ŋmani kula. Eh, Lanabi. Wula baya. Marhaba. Wai, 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 wai. Wai, i kana ti tɔn ni mɔhili. Wa, wa, wa. Ke ya bi o lahi bala. Yɛla zooya. Mariam, Mariam. Oi, i libigi ti. I kana ti tɔn ni mɔhili. Zuɣu ti boys maa bi bi yina pam. Bi bi yina. Ka ti maŋmaŋ tumdi maa. Ah, ti ku ka ti ʒi ti ku ʒila ti ʒishee. Ti ʒishee ku bɔŋɔ ha. Naawuni zuɣu imi boys maa kpɛ ŋɔ maa bi mali maɣam pam. Wula. Ŋun sani. I bi yɛli ba ti nim lahi kana kpɛ. Naawuni zuɣu. Ŋun sani niŋya maɣam. Ku ku bɛ kpɛ ti ni ʒi ba. Nawula. Ti ku kana mi ti bɔli.